Madzulo abwino alero la Mulungu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo line mponda poyamba nayi mitu yake. Bungwe la Pastors Fraternity Association layamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Chakwera posankha Dr. Michael Usi kukhala wachiwiri kwa president. Unduna wa zamagetsi wati ulimbikitsa ntchito yopeza ndalama zothandizira kutukula ntchito zamagetsi mdziko muno. Ndipo konsolo ya mzinda wa Lilongwe yati ana pafupifupi 1200 asiyira sukulu pa njira mu mzindawu pakati pa miyezi ya April ndi June chaka chino chokha. Tsopano tupatsirani nkhani zimwe mwatsatanitsatani. Bungwe la chiyanjano cha abusa mdziko muno la Pastors Fraternity Association of Malawi layamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera posankha Dr. Michael Usi kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Iwati Dr. Usi ndi munthu odalirika ndipo pakutero athandizira nkhani yopititsa patsogolo umodzi komanso chitukuko cha dziko lino kudzera mu masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Unduna wa zamagetsi wati ulimbikitsa ntchito yosonkhanitsa ndalama komanso ndondomeko zokwezera ntchito zamagetsi mdziko muno. Unduna watinso msonkhano omwe unachitika kumene okhudza magetsi upereka njira zabwino kwa okhudzidwa. Mlembi wamkulu mu unduna wa zamagetsi Engineer Afonso Chikuni akufotokoza zambiri. Fundo yamba ndimeneyo kuti pafunika ndalama zokwanira ndi kuti pafunika ndalama zokwanira tofunika mapulani abwino. Ndiye tagwirizana kuti pakhala mapulani oti pakhale ma project omwe anthu ena akabwera ndi ndalama kani madonors tizalozera kuti project ilipo ndi kuti tisapeze kuti aliyense akugwira lililonse lomwe akufuna. Fundo yachiwiri ndi kuti pafunika kukhala mgwirizano pa anthu amene timachita zamagetsi. So tonse tagwirizana kuti tizichita zimodzi kuti zioneke kuti chikuchitika nchani andi kuti tikukanika pati. Fundo yachitatu inali ya ma-policies kuti ma-policies ambiri amene tili nawo makamaka nkhani ya renewable energy ndofunika tayike pamodzi kuti onse aziyankhula chichewa chimodzi kuti mwina tikatero tikwanitsa kupeza zochitika kuti 2063 isavute kuti vision imene ione. Ndipo mmawake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Investment and Trade Center ati Ndai Banda ati ntchito ya bungweli makapa zomwe akambirana ku msonkhanowu ndi zoti amalonda ochokera kunja azilandira thandizo mwansanga. Ngati MITC ife chomwe timachita choti timathandizira ku alonderera munjira kwapasa information yonse yoyenera yoti iwo achafuna kusapanga business kuno ku Malawi. Ku MITC timazitcha kuti ndife one stop shop kumene amapeza ma services onse amene angafune munthu ngati investor kuti abwera ku Malawi kuno. Mwachitsanzo ma offices ena amene tinawo ku MITC ndi immigration amene amathandizira ma investors aja kuti akhale ndi papers zolondola zoyenera kuti zathandizire kupanga business yawo ku Malawi kuno. Komanso tili ndi ansathu aku Lanzi amene amathandiza ma investors aja kuti akapeze malo oyenerera opangira ma project awo. Komanso tili ndi ansathu aku Malawi Revenue Authority ku MRA amene amathandizira kuti apeze ngati ma incentives amene amathandizira pa ma project awo anthu aja amene afuna kuzapanga kuno ku Malawi.
Bungwe la Action Aid lati mpofunika kuyika chidwi potukula miyoyo ya amayi pachuma komanso kudziwitsa anthu ntchito zosiyanasiyana zomwe amayi akugwira mdziko muno pofuna kukwaniritsa mfundo zolimbikitsa kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo. Mmodzi mwa mamembala oyang'anira ntchito za Action Aid mdziko muno Achikondi Mpokosa ayankhula izi ku Lilongwe atayendera ntchito zosiyanasiyana zomwe bungweli likugwira mu mzindawu. Pomloka wadza ndi ripoti. Akuluakulu ku bungwe la Action Aid anayendera ntchito zosiyanasiyana zomwe bungweli likugwira madera ena mu mzinda wa Lilongwe. Ulendowu unayambira mmudzi mwa mutu kwa mfumu yayikulu Mtema komwe anakaona momwe ntchito ya sukulu ya mkombaphala ya mutu CDCC ikuthandizira kutukula maphunziro mderali. Bungweli linayenderanso ntchito zomwe amayi ena akugwira polimbikitsa kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso kuti amayi azilandira ulemu wawo pa zomwe akuchita mu ndondomeko ya Women Economic Justice yomwe ati ikuthandiza kwambiri kuti anthu mdziko muno azindikire zakufunika kotukula moyo wa amayi pachuma komanso kulimbikitsa kuti amayi azitenga nawo gawo pa maudindo osiyanasiyana. Joan Ching'amba ndi mmodzi mwa amayi omwe akulimbikitsa ntchitoyi m'boma la Mchinji. Funa tikhazikitse pamodzi azimayi ndi cholinga choti athe kudziwa kuti mavuto amene amakumana nawo akuyambira pati. Pamene ayambira mavuto kenako kumakwera mwamba kuti azimayi ndi azibambo akhale ndi maufulu ofanana. Tikukamba za maufulu siri kunena kuti azimayi ndiye apite kumanda akakumbe manda chifukwa tikunena kuti tikhale ofanana no. Dr. Chikondi Mpokosa ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Action Aid ndipo ati ndi okondwa kwambiri kamba ka zomwe aona makamaka ntchito yomwe amayi omenyera ufulu wa amayi anzawo pa zachuma akugwira. Iwo ati zomwe amayi wakupanga zitha kuthandiza kuti aliyense mdziko muno azilemekeza ufulu wa amayi kotero amayi atha kumapatsidwanso mwayi okhala m'maudindo osiyanasiyana makamakanso pomwe dziko lino likukonzekera zisankho chaka cha 2025. Ndithu akugwira ntchito yabwino. Ntchito yawo imene akugwira iyi ndikuwadziwitsa anthu kuti chuma cha dziko lino nchokuti azimayi azibambo tonse tiziyikirapo tonse limodzi. Azimayi azikhalanso nawonso kuwerengeredwa. Bungwe la Action Aid linayamba kugwira ntchito zake mdziko muno pafupifupi zaka 30 zapitazo ndipo lathandiza dziko lino ndi zitukuko zosiyanasiyana kuphatikizaponso ntchito zosiyanasiyana zachifundo. Pomloka, MBC, Lilongwe. Bungwe la khadi lati lipitiriza kuthandiza magulu amayi ndi upangiri osamalira ziweto ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti dziko lino likuchita bwino mbali ya thanzi komanso kadyedwe ka nyama. Padakali pano munthu mmodzi mdziko muno akuti amadya makilogramu 5 a nyama pachaka omwe ndi ochepa kuyerekeza ndi makilogramu 12 kapena 34 omwe munthu mmodzi amadya pachaka m'mayiko ena mu Africa komanso m'mayiko aku Ulaya. Tili ndi zambiri mu ripoti la Trust Office. Bungwe la khadi likupereka upangiri komanso thandizo pa ulimi wa ziweto m'maboma a Msanje, Mulanje, Mchinji komanso Dowa. Ndondomekoyi yomwe imathandizidwa ndi bungwe la Bread for the World la ku Germany ikuyembekezeka kuthandiza alimi a ziweto kuti akhale ozidalira pachuma kamba kakuchuluka kwa ziweto zawo. Mmodzi mwa anthu omwe apindula ndi Mayi Manes Julius omwe ati ali nchiyembekezo choti ulimi wawo upita patsogolo. Misika kumapezeka kumabe ngati gulu lathu tinapangana onena kuti tizikapha nyama ndi kumagulitsa. Tizikaphera ngati kwa kamwendo kukasiya ndetitapita boma la Lilongwe kuboma ku Mchinji. Ndipo mlangizi wa bungwe la khadi a Jonathan Mateketa watathandizira magulu amayiwa kuti apeze misika yodalirika. Ifeyo tikuona kusogoloku gulu lokhazikika litasegula butchala yawo yokuti azigulisa nyama komanso kunoko akumagulisa ana okuti misika ofuna anawo panopo wapezeka kale. Feki zinazaswa anthu ayamba kubwera kufuna kugula nkhumbazo. Ndondomekoyi yomwe ikuthandiza anthu pafupifupi 3000 idayamba mchaka cha 2021 ndipo ikuyembekezeka kutha mapeto a chaka chino. Trust Office, MBC, Lilongwe.
Bungwe la Youth Network for Adaptation of Climate Change YNAC mogwirizana ndi bungwe la Center for Child Development and Research CCDR kazikitsa ntchito yokonza ndi kusesa mu mzinda wa Lilongwe pofuna kutukula ndi kulimbikitsa ntchito za ukhondo mu mzindawu. Wapampando poyankhula pokhazikitsa ntchitoyi ku Nsungwi Area 25 mu mzindawu a Ludovico Matias ati mabungwewa akuyembekezeka kuchita izi m'madera onse a mu mzindawu. Matias anayankhula ndi mtolankhani wathu Yamikani Makanga. Lero li poyambira penipeni panali zokambirana akuluakulu amene anabwera kufotokozera ubwino wosunga town ino ikhale ya clean ya ukhondo, ndipo kenaka taphunzitsa ana kuti kodi ukhondo ndi chiyani nangati ngatani kuti city yathu ino ikhale clean kuti tipewe matenda. Kuchoka apopo tinapita pa site pamene pali zinyalala za mitundu yonse kuti tionetse ku community kuti tiyenera kusesa ndi kukonza town yathu kuti ikhale ya clean popewa matenda. Ndizoona adi Lilongwe city ndi yayikulu. Koma ino area 25 pano pamene tinaona ngati kuti pa population ya city kuno kumene kuli anthu ambiri, ndipo kuno kusungwi pamsewika uno wa pano pasungwi pamakhala anthu ambiri, ndipo taona kuti pali zinyalala zambiri zofunika tiphunzitse community ya kuno kuti iyambe ikhale ngati chitsanzo ukonza city ino ya Lilongwe. Kuno kukula anthu ambiri. Ifeyo kukundi kuyamba. Ifeyo tikutsata zimene a president anena kuti tikonze malo city ioneke clean. Pali zambiri zimene zimabwera ngati city siri ya clean. Ndiye ifeyo tikutsata mapazi mwa president kusamalira kuti Lilongwe yonse ndipo apa patangoyambako chabe area 25. Koma cholinga chathu ife tipita ma area onse kuti tikaphunzitse kuti timalize city yonse ino tizipanga chinthu chimodzi ioneke clean, misika yathu ikhale ya ukhondo kuti alendo akabwera aziona kuti koma ku Malawi city akuisamalira eni yake Lilongwe city. Nkhani izi zochokera kuno ku MBC tiyeni tione nsomero yake. Bungwe la Pastors Fraternity Association layamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Chakwera posankha Dr. Michael Usi kukhala wachiwiri kwa president. Unduna wa zamagetsi wati ulimbikitsa ntchito yopeza ndalama zothandizira kutukula ntchito zamagetsi mdziko muno. Ndipo konsolo ya mzinda wa Lilongwe yati ana pafupifupi 1200 asiyira sukulu panjira mu mzindawu pakati pa miyezi ya April ndi June chaka chino chokha. Tanzarani Zachitikanso tukumaranatha Private Academy, the #1 private school Malmo Semuno. Chaka chino cha 2024 tatumizaso ana 246 kuma university mdziko muno. 246 waku university from one school, Maranatha Private Academy. Njovu yaku Malawi pankhani za maphunziro ikadali pay patopu. Potero pasipo chedwanso iwe nyamula chikopa chako tiye thamanga ku Maranatha Private Academy. Zinazo titsakambira nabe 0888 993 232 0993 832 832 kapena 0991 276 273 nde nambala zathu zimene zozo tayimbani. Maranatha Private Academy pa #1 mpaka #5 pali Maranatha ngati wanuyo zavuta kwinako ukuku zimatheka. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best.
Quality education is key to success. That is why Covenant Institute, a Christian-based institution, makes sure that all students are learning in a conducive environment with qualified teachers. The school is for both boys and girls from Form 1 to Form 4 with full boarding facilities that accommodate up to 160 students. A well-stocked library, full science materials in laboratories for science subjects, a well-modernized dining hall with a standard menu. In case of a blackout, don't worry. Covenant Institute has a backup generator just to keep the students focusing on their studies. The school opens on 8th January 2024. Places are available only in Form 1 and 3. Covenant Institute is located in Madisi, Doha. For more details, call 0999 551 044, 0999 934 132, 0999 611 429, or email inquiries@covenantinstitute.com. Covenant Institute, empowering minds, shaping futures. This is GoTV, and right here is where you can catch the Euro 2024 live. That's right, I'm talking about all the heavyweights like Spain, Italy, Germany, England, Portugal, and many more in one place. It's going to be epic. You said it. We bring you the brilliance of Mbappe, the scoring power of Kane, Ronaldo's, and all of the greats fighting for the glory to be crowned the kings of Europe. Now that's what I'm talking about. Don't miss the unbeatable action of all 51 games of Europe's biggest football event, live on SuperSport on GoTV and GoTV Stream. The Euro 2024 live. That's GoTV for you. Love it. takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Nthambi ya bungwe la United Nations yona zolimbana ndi mchirido wombanda yati anthu ophunzira bwino pa ntchito yosungitsa malamulo ndofunikira kwambiri polimbikitsa makampani akunja kuti akhazikitse ntchito zawo mdziko muno komanso chitukuko cha bizinesi. Mkulu wa nthambi kuno ku Malawi ya Maxwell Matewere ndiwo anena izi pa mkumano omwe gulu la ophunzira oyamba pa ukachenjede osungitsa malamulo ya University of Malawi linachita ndi akuluakulu amabungwe ndi makampani ndi cholinga chowaziwitsa zomwe aphunzira. Arthur Chokoto wafika ndi nkhani yonse. Kuti dziko litukuke pachuma limafunika makampani kapena business zopanga zinthu zakunja komanso za dziko mommo, ndipo ndikuti makampani opanga katundu osiyanasiyana adzigwira ntchito mosaopa pamafunika chitsimikizo kuti akhala ndi chitetezo. Kufunika kumeneku kunapangisa kuti akuluakulu a University ya Malawi ayambe maphunziro pa ukachenjede okhudza kusungitsa malamulo. Kwa nthawi yoyamba mu mbiri ya maphunziro a ukachenjede mdziko muno, ophunzira oyamba omwe apeza luso ndi ukadaulo pa kusungitsa malamulo adzigulitsa okha kwa anthu omwe angawalembe ntchito kudzera mu mkumano omwe anachita ndi akuluakulu a makampani ndi mabungwe ku Chancellor College. Louis Kabango ndi mmodzi mwa ophunzira omwe akutsiriza maphunziro pa zosungitsa malamulo chaka chino. Zikatithandizira kuthetsa mavuto ena ndi ena amene anthu amadandaula mwachitsanzo kuti apolisi amamanga munthu asanafufuze, ndikuti zipangizo zimene taphunzira kuno zikatithandizira kuti tikafufuze bwino munthu asanamangidwe. Mkulu wa sukulu ya zamalamulo zachuma komanso zakayendetsedwe kwa boma ku University ya Malawi, Profesa Habe Kayuni, ati nzeru zomwe ophunzirawo apeza pa maphunziro a degree yosungitsa malamulo komanso utsogoleri zikugwirizana kwathunthu ndi gawo la chitetezo lomwe ndi lofunika kwambiri pa zolinga za dziko lino zolimbikitsa malonda komanso bizinesi malinga ndi ndondomeko ya Malawi 2063. Olosoka makampani makhala kubedwa ndalama, makampani kumasika munsi kumasokonekera anthu so trend amene waoti akhoza kuzindikira kuti ndalama zikusowa apa mupange zakuti kuti kampani ipitirire ndi anthu azilemba ntchito anthu ambiri fa kupanga ma profits ndi ndizothandiza kuti chitukuko cha ziko chipite pasogolo mmene zimanenedwera mu Malawi 2063. Adamva momwe ophunzirawo anafotokozera za ukadaulo omwe apeza wachiwiri kwa mkulu ya polisi ya dziko lino Ahabe Mkandawire, ati pali chiyembekezo choti ophunzirawo adzathandiza kwambiri kusintha zinthu m'magawo achitetezo mdziko muno.
milandu imene imakhuza ndi za science monga pali milandu yokhuza ndi mafraud imene imafunika upangiri wapadera munthu akhale ndi maphunziro ozama ngati amene atenga ma officers athu. Mkulu wa nthambi ya bungwe la United Nations yothandiza polimbana ndi umbanda mdziko muno ya UNODC Maxwell Madewere ati ukadaulo pa zosungitsa malamulo ndofunika kwambiri pa dziko lonse lapansi ndipo othandiza kwambiri kugawa lopititsa chuma cha dziko lino patsogolo. Pali nkhani zambiri zimene boma la Malawi lakhala kuchita kuonesesa kuti chilonjezo chake chimene boma linapanga kudzera kusainira mgwirizano osiyanasiyana pa dziko lonse lapansi azilowetsa malamulo a dziko munomo mwachitsanzo kuyenda mndondomeko za marifomu ngati kudzera kuletsa malamulo atsopano ngati a trafficking in person, smuggle of migrants, counterterrorism, illicit drugs, issues of corruption, wildlife trafficking. Zonsezi zikufunika anthu amene ali akatswiri ndi amayandika ukadaulo wapadera. A University ya Malawi anakhazikitsa maphunziro pa ukachenjedwe osungitsa malamulo komanso utsogoleri atamva pempho lochoka kwa akuluakulu a nthambi zachitetezo mdziko muno, ndipo ambiri mwa ophunzirawo amagwira ntchito ku nthambi zachitetezozo komanso magawo a zachitetezo a makampani omwe si aboma. Arthur Chokoto, MBC Zomba. Kampani ya Ilovo Sugar Malawi yakhazikitsa ntchito ya masiku atatu yopima matenda osiyanasiyana pa chipatala chaching'ono cha Berewu m'boma la Chikwawa mdera la mfumu yayikulu Maseya. Kudzera mu ndondomekoyi anthu omwe ali ndi matenda osiyanasiyana akulandira thandizo laulere. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi, mmodzi mwa akuluakulu ogwira ntchito ku Ilovo Dr. Albert Nkumbwa ati kampani yawo yachita izi pofuna kuonetsetsa kuti anthu okhala mdera lomwe iwo akugwira ntchito akukhala athanzi. Ati Ilovo Sugar ifeyo taona kuti njira imodzi imene tingafikire anthu mcommunity ndi imeneyi chifukwa chakuti inde tindizipatala mkatimo komabe community si ibwerawo kuzipatalazo. Ndiye njira imodzi yoti tikafikire community ndi yomwe yopangisa kugwira ntchito limodzi ndi Rotarian awa kuti alithandize to organize this and then we reach the community. Tufika ku community. Chikufunika kwake nkwakuti ifeyo inde timalima nzimbe ndi kugaya kupanga sugar komabe timadalira anthu omwewo. Ma employees atu ena makhala mu community, sugar watu akugula ndi community omwewo. So ubale watu tufunirabe utakhala wabwino ndithu kotero kuti tiziyenderana komanso njira imodzi yoti tiwathandize, tithandizane. Iwo kutithandiza ifeso tikuwathandiza, tikatero ndiye tikupita kusogolo. Ndipo mmawa wake Paramount Chief Lundu yayamikira kampani ya Ilovo chifukwa cha thandizoli lomwe ati ndi la ndalama zochuluka. Chinthu chimene ya Ilovo lero apanga chofunikira kwambiri andi kuona kwanga nimafuna kuti makampani ambiri amene tili muno Malawi titengerepo example imene ya Ilovo apanga mogwirizana ndi a Rotary Club chifukwa chakuti akupereka machithandizo kwa anthu not only apaberewu pano koma onse ozungulira the estate, the entire district. Ndiye ena amene mumagwira ntchito kuno ku Chikwawa mupeza ma profits ambiri koma you are not considering miyoyo ya wanthu. Awa Ilovo achiona chofunikira kuti atero koma aterodi ngati mukundiona mutu kumwaonako kuti kuli zina zache zokhala ngati maglasi choncho ndalandira konkuno andiyeza andipasa kuti ndiziyendera ndiziunikira polasinso kuyerengera. This is very important development chifukwa chakuti Ilovo chosa ndalama zawo kuwachita haya madotolo awo kubwera kuno. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yati ana pafupifupi 1,200 asiya skulu panjira mu mzindawo pakati pa miyezi ya April ndi Juni chaka chino chokha. Mmodzi mwa akuluakulu ku konsoloyi a Derek Mwenda anena izi mdera la mfumu yayikulu Kabodola pa msonkhano wokondwerera mwana wa mu Africa. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Lonjezo Nsodoka.
tsiku lokumbukira mwana wa mu Africa analiyika ndi cholinga chofuna kubweretsa pamodzi adindo osiyanasiyana ndi kuwunikira zotsamwitsa komanso zina zomwe dziko lakwanitsa maka zokhudza umoyo wa ana. Poyankhula pa msonkhano wokumbukira mwana wa mu Africa ku Lilongwe, mmodzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya Lilongwe a Derek Mwenda anati kukhala ndi sukulu za boma za mmera mpoyamba zitha kuthandizira kuti mchitidwe osiya sukulu panjira uchepe chifukwa ana adzidziwa ubwino wa sukulu akanali achichepere. Nkhani za kulimbikisaso makolo nkhani ya mwina economic empowerment ma business nkhani ya zachuma chifukwa china chimene tachionaso nkhani ya umphawi kulimbikisaso ana kusiyiraso sukulu panjira komanso nkhaniso yopitisa pasogolo kulimbikisa mauthenga maphunziro kwa anthu osiyanasiyana kuti athe kudziwa maufulu ana komanso athenso kudziwa kuti mwana tikhoza kumsamalira bwanji. Ndipo wapa mpando wa khonsolo yomweyi a Dominic Banda anadzudzula mchitidwe omwe sukulu zina zikuchita owumiriza ophunzira kupereka ndalama zapadera zomwe ati zikukolezera kuti ana asiyire sukulu panjira. Nkhani ya mayeso aphunzitsi ndekuti analimbikitsidwa kuti atsate njira zina zimene akhoza kumatsata kuti mayeso ana azilembabe upatula kuwasonkhetsa ndalama kuti ngati ufuna ulembe mayeso upereke ndalama kotero kuti panopa ndiye kuti ku education sector akupanga njira zawo zimene zikhoza kuthandiza kuti mchitidwe wotoya ndalama utheretu ndipo ayamba kutsata njira zina zimene zikhoza kumathandiza. A Chris Mbundungu omwe ndi mmodzi mwa adindo a bungwe la Organization for Sustainable Socio-Economic Development Initiative OSED ati bungwe lawo ndilodzipereka kuonetsetsa kuti ufulu wa maphunziro ukufikira ana onse m'Malawi. Momwe zidaliridzana ndi lero pali kusiyana kwakukulu chifukwa chona kuti zinthu zoyenera pa maphunziro monga ngati nanena kale kuti nkhani ya school blocks zophunzitsira aphunzitsi zophunzirira ana ife akusidi Malawi tikupereka tikuyesetsa komanso sizokhazo masukulu mwina ndi mwina ameta panga kale takumba mijigo yakuti ana tapese mwayo khala ndi madzi otetezeka. Tsiku lokumbukira mwana wa mu Africa amalikumbukira pa 16 Juni chaka chilichonse. Mwambowu unachitika pamutu woti ino ndi nthawi ya maphunziro kwa mwana aliyense wa mu Africa. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Ndipo mu nkhani za masewero. Timu ya Maite Mukulu Wanderers yazipezera malo pa nambala yachitatu mu TNM Super League ndi mapointi 18 itagonjetsa Civil Service United lero pa Kamuzu Stadium mu mzinda wa Blantyre. Christopher Kumwenda ndiye anamwetsa zigoli zonse za Wanderers. Polankhulapo mphunzitsi wongogwirizira wa timuyi Meke Mwase wati timuyi yapambana kamba kakukonzekera kwake mokwanira komanso kudzipereka kwa anyamata ake. Ndipo tikatere tamaliza nkhani zathu koma tisanasiyane bwanji tionenso mitu ya nkhanizi. Bungwe la Pastors Fraternity Association layamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Chakwera posankha Dr. Michael Usi kukhala wachiwiri kwa president. Unduna wa zamagetsi wati ulimbikitsa ntchito yopeza ndalama zothandizira kutukula ntchito zamagetsi mdziko muno. Ndipo khonsolo ya mzinda wa Lilongwe yati ana pafupifupi 1200 asiyira sukulu panjira mu mzindawu pakati pa miyezi ya April ndi Juni chaka chino chokha. Pezani zambiri pa mbc.mw, MBC Digital, tsamba lathu la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Verse Zamawa ndi nzanga Yoline Mponda, tukufunirani usiku opambana.